да айырмалыктар бар. Әмма авыз тел ижадының, ягъни һүзләр, теләктәрнең асылы бер: хезмәтте данлау, эшләп яшәгән кешене зурлау. Киезләр дә асалы баласлар кебек дөйем бер ижади хезмәт күренеше, халыкның мәдәниятен, юньселлеген сагылдырган, киләсәкле, мәңге бетмәй торган, файдалы, зауыклы, шифалы эш һөҗүмтәһе. Халыкның сәламәтлеген, көн итмешен ышаныслы хаклай торган киез. Иң борынгы, 1000 еллык тарихы булган кәсеп, халкыбызның тормышынан аерылгысыз байлык һәм милли хазинабыз икән. Әбьялил районының Барангыл авылында быел 4-нче мәртәбә киез басу серләре менән кызыккан галимдар, халык иҗады белгечләре, яшь рассамдар йыела. Ябай гына итеп киез семинары дип йөртелгән был очрашулар ифрат катмарлы һәм кызыклы, халыкның борынгы һәм мәңгелек кәсебе киез менән якындан таныштыра. Әбьялил районының мәдәният идаралыгы Барангылга якын авылларның мәдәният хезмәткәрләрен киез семинарына ялеп итә. Семинар өчен 100 килограмм харык йөне әзерләнеп, тетеп куелган, киез басу өчен урындар, кулгалар әзер, казандарда ургып һау кайнай. Кунактарды Барангыл авыл мәдәният йортының Ләйсән фольклор ансамбле сәламлый.
тәү башлап башкалага. Халык һөнәрләре күргәзмәләренә ебәрелгән ак киев гүя яшьләргә ак юл теләй, халыктың һәм ошо төбәктең фатихаһы булып каршылай. В 2002 году на этой земле, на Бурангуловской, мы начинали самый первый праздник. Он назывался «Ступая на белый войлок». И я помню, когда мы название написали этого праздника, в конце мы не поставили точку, а поставили многоточие. Вы знаете, вот и это, наверное, сработало. Наш войлок начал жить. Сегодня за нашей спиной уже выставки республиканские, выставки московские. Сейчас на войлок уже обращают внимание и художники, профессиональные художники республики. Так получилось, что мы практически единственный семинар, практикум по войлоку по России. Так получилось, что вот отсюда, с башкирской земли, войлок художественный начинает свою вторую жизнь уже в качестве художественного явления. Если вы будете активно работать, мы будем работать, все вместе будем работать, этот центр станет международным. Я за международный центр войлока. И лучшего места, вот, чем ваш район, чем Бурангулова, нет. Башланып киткән ысынапта байрам менән генә, ак киезгә аяк басам байрамы менән генә. Бөгөн шундай 7 төс алуы безнең өчен шатлык. Был беренчедән культура эшчеләренең һәм шул вакытта авыл халкын туплау, уның серләрен өйрәтү, хатта белмәгән серләрне мәсәлән, башта хатта үзем дә битараф кына булган вакытта ла әсәемдән, өләсәемдән калган киезләрне хәзер хаклап кына халырга булдым. Чөнки буның шундай бөтә хатта тәнгә, яңгә, сәламәтлеккә шундай файдалы булуы һәм шул вакытта безнең онытылып калган йоланы тергезү һәм халыкты туплау, менә был шул тикем янлы төс бирә. Нимә ул киев? Башкорт халкы башка халыктар кеүек борын-борындан үзе азык-түлек менән, мал-туар, эш һәм хугыш коралдары, йорт каралты, урын ер, кием-халым һәм бидәүстәр менән тәэмин итеп яшәгән. Тормыш көн-күрештең төрле ягын алга алып барган үз осталары халык өчен дөнья көтәргә яйлы төрле әйберләр уйлап тапкан һәм буындан буынга тапшыра килгән. Башкортларның йорт җиһазлары, кием-халымы арасында киев зур урында алып торган. Киев нимә ул? Киев харык йөненнән эшләнә торган йорт каралдыһы. Киев кием-халым тегү өчен әзерләнгән материал. Киев басу дип аталган был эш ярайһы ук авыр һәм күмәк көч талап итә. Шуңа күрә киевне берничә оста берләшеп өмә менән басалар. Киевне басу тәртибе, уны кайда ничек куллану, уга бидәк халу борынгы халыктарда ук булган. Именно у нас в Абзелиловском районе сохранилась древняя традиция войлока. Поэтому, наверное, в 2002 году именно у нас, на нашей земле, провели такое мероприятие, семинар по возрождению войлока. У нас во многих деревнях вот эта традиция сохранена. И не только традиция войлока. У нас сохранилась традиция прядения шалей, у нас сохранилась традиция качества, да, лоскутных вот этих вот одеял. Но все равно, наверное, особое место занимает все-таки вот именно войлок. Есть бабушки, есть целые семьи, целые деревни, которые этим занимаются. Безнең әсәйдәр, өләсәйдәр, минең өләсәйдә бик шулай офта булган, киез баскан, тула хуккан, нәмә балас хуккан. Шунан әсәем дә бик оста булды. Әсәем килен булып төшкәс, әйтә инде менә әле 95 яшьлек әсәем бар. Мин килен булып төшкәс, киндер үсе бултыра бит инде, киндердә йолкалар, тал кыйдарыны эшкәртәләр инде. И шуны иләп бөтендәйгә үзләренә күлдәк, ыштан, бөтен нәмәне ашъяулык, ток, киндердән атаемала шулай. Үзләре хугы бултырып әсәем минем оста. Шулай булгандар инде. Шунан менә мин уже эшкеме башлаган инде бер 5 яшь тирәһендә без хәтерләйм. 6 яшьтәлә кис хорым бит инде ул вакытта теге хугыш адагынан мин бит инде хугыш вакытындагы баламын бит инде.
шәмде, хуқыр шәмде яндыралар да, бізді юнтүттірігі қошалар. Біз кейізге анда біз ойыққа, әсәймен бәйлеуге шап болды, кофтала бәйләні, юбкала бәйдеп, шапкалар бәйдеп те, ол бізге кейіндірді. Шынан бізді әуретелерінде, бала кіші ялқып кетәвіздерінде, хіз юнді матур етіпті тегі танауығызға текілім келіп жетәт еткеннен ұшылай өйіліп, танауығыздан мәрейін қойыла. Алар мәрейін тей тұрғайынлар. Шуны ет мойынсақ етіп тағыр ғығыз. Ол мәлді қайда мәрейін, қайда мойынсақ бізге ей ұшанып, ярышып, yo'qtab ketgansa yo'l ustida yo'qtab keta turg'ayni tetib. Han maqtanab endi mana men shulay tetdim, men bilay, men ertaga bar mening tanamdan merion qo'yiladi o'ltira turg'ayni. Абзелиловский район один из самых инициативных районов, и где Войлок как бы еще дышал, жил, но уже потеряв какие-то свои художественные качества. Естественно, в музеях сохранились очень в небольшом количестве некоторые работы из интересных Войлоков, но ведь это, знаете, было так мало, и все это могло очень быстро исчезнуть. А тот Войлок, который бытовал сейчас, он был чисто такого утилитарного назначения. И было очевидно, что нужно Войлоку вернуть его изначально художественную ценность. И на наше счастье мы сразу как-то сообразили, что нужно обратиться именно к художникам. И не просто к художникам, а к художникам, которые работают с детьми. То есть к педагогам художественных школ. А самый большой авторитет для педагогов художественных школ – это все-таки Башкирский государственный педагогический университет, который подготовил целую плеяду художников и педагогов. Мы попросили Талгата Хасановича Масалимова, известного графика, замечательного совершенно педагога и декана художественно-графического факультета педуниверситета, чтобы он стал нашим творческим руководителем. На наше счастье он согласился. И, кроме всего прочего, оказалось, что его студенты до сих пор так любят, что слово Талгат Хасанович для них как ключ. Вот первое, что они спрашивают, когда я звоню о том, что у нас будет семинар, они спрашивают: а Талгат Хасанович будет? И когда слышат «да, будет», и разговоров нет, все везут эскизы, и каждый старается выглядеть хорошо, потому что будет их педагог, их учитель. Но я должна сказать, что не только мы работаем с педагогами, мы работаем и с мастерами из народа. И вы знаете, они нас научили делать войлок, а сейчас в обогащенном виде войлок возвращается снова в народ. Потому что сейчас те мастера, которые делали вот такой утилитарный войлок, уже прекрасно понимают, что войлок уже приобретает и художественную ценность, художественную значимость. Они начинают вспоминать, каким был войлок когда-то. Какой войлок они видели у своих бабушек, у своих мам, у своих тетушек, у своих родственников. И вы знаете, память, оказывается, не так-то просто стереть, к нашему счастью. Көп әйберләр онытылып бетелгән. Шул вакытта дөнья кырыслана барган сайын кеше ничектер җиргә якынарга тырыша бит инде. Кешенең барысы да булмаса да, менә кешенең ниндидер шундай бер өлеше инде, әйбәт өлеше дип әйтер идем. Сәнгать өлкәсендә эшләгән кешеләргә бит инде шундай уй фикерләр үстәрәк йөрү, күкләргә күтәрелү хас бит инде, киез эшләү инде ул шу җиргә кайту белән бер буладыр инде. Җир белән күкнең тоташуы дип аталарга мөмкиндер. Менә шушы эшләгән кеше шуны тоташтырып торучы була. Бу инде җирнең энергиясе белән күкнең энергиясе бергә тоташка урын дип атала бит инде менә. Шулай дип атарга буладыр инде. Мен артырып та җибәргәнмендер инде. Киездин художество ягынан бидекләү алымдары. Улар арасында иң борынгы ябай ысул бидекти батырып яһау, аппликациялау һәм ситтәреннән сигеп сыгу. Эскә батырып бидегәндә нагышлау я каю бер яклап кына эшләнгән. Тәүдә киезде сак кына басып алалар. Өстенә еңелсә йомарланган икенче төстәге йөн кисәктәрен бер тәртип менән тезеп халып сыгалар. Артабан инде улар да тамам иңгәнсе, тамам баткансы һәм киез менән куша кәрәгенсә тыгызлангансы баскандар да баскандар.
Башкортостанның көньяк-көнсыгышындагы авылдарда, айрыуса Әбьялил районында, әле лә киез басалар. Киез басу технологияһы яхшы һакланган. Олы һарык я тәкә йөнен куллану, яшь бәрәс я кәзә дебетен кушу кебек үзенчәлектәре лә онытылмаган. Тирмә тышлау өчен киез ниндәйрәк булырга тиеш, аяк киеме тегергә яки яшь балага юргәк түшәк өчен нисегрәк итеп басырга икәнлеген дә белә осталар. Ләкин киезне бидәү тәртибе югалган. Еш кына киез баскан елның датаһы, хужабикәнең исеме халып калдырыла. Кайбердә мөселман дине символдары, ярым ай яки йондыз хүрәтләнә. Аппликациялар һәм сигүләрдә төп мотивтар өсмөеш, дүртмөеш, киркләсле буйһыҙыҡтар, ромбы сылбырҙары, кәкерсәктәр, тәкә мөгөҙөнә оҡшаш ҡуҫҡар биҙәктәр. Улар йыш ҡулланыла. Киезләр, колослар, сөлгеләр, шушындай сәнгать үрнәкләре эшләгән кешеләр, ул сәнгатьне бездән ныгырак, бездән әйбәтрәк аңлаганнар алар. Әле дә шулай аңлыйлар. Без шушыларның эшләгән әйберләрен ничәшәр ел укып та аңлый алмыйбыз әле. Үзебезне инде алардан ниндидер өстенрәк итеп күреп йөрибез. Менә шушы бик олама әйбер. Менә бунда килү, алар белән аралашу, аларның эшләгәннәрен, аларның сөйләгәннәрен тыңлап тору безне шушы тиешле җиргә төшереп куя. Үзебезнең урынны дөрес билгеләргә ярдәм итә. Менә шушы семинарда яшьләрнең, студентларның да булуы, әле менә быел беренче мәртәбә, беренче тапкыр инде мәктәп укучысы да килде. Бер бала бар мәктәптән. Бу инде бигрәк тә әйбәт. Шушы киләчәк буыннарның инде дөрес тәрбия алуына, үзләренә дөрес караш тудыруында зур файда булачак. Розайне, ниһаят менә һеҙҙең менән осрашырға ошо Барағыл ауылының ысын халыҡ оҫтаһы менән һөйләшергә насип булды. Беренсенә ҡатнашҡанығыҙ өсөн рәхмәт, риза булғанығыҙ өсөн. Һәм менә үҙегеҙҙең эштәрегеҙҙе лә күрһәтеп китегеҙ әле инәй. Менә был һеҙҙең бит инде электән борондан килгән үҙегеҙҙең һуҡҡан кейеҙегеҙ, шәйме? Эйе. Баҫҡан кейеҙегеҙ. Үҙемдең баҫҡан кейеҙ менә борондан. Быларҙы күп баҫҡанһығыҙҙыр инде. Күп баҫтым, төрлөләп баҫтым. Күп итеп төрлө кейеҙҙәр баҫтым. Бүҙәкләрен нисек итеп уйланығыҙ, төҫләрен? Буяным, йөндө. Буяуға элек буяу күп булды. Төрлөләп буяп. Төрлө бала нигә кейеҙгә төрлө биҙәк һалдығыҙмы? Төрлө биҙәк һалдым. Менә уларына ҡыҙыл, әле туҙҙы, һарыны һалып, ситенә эштәгеләрен туҙҙы әле. Бында тағы ла бер ошонда һалып торайыҡ шәйтеп ҡына. Ҡыҙылы, менә ҡыҙыл һалғанмын менәһенә. Инәй, менә ошо биҙәк һалған ваҡытта кейеҙгә шулайыраҡ нисектер уйламайһығыҙмы, нисегерәк кәрәк икәнен? Менә нимә аңлата, имеш дип уйламайһығыҙмы? Юҡ, тотоп һалып эштәнем дә ҡуйҙым инде шуға. Бутта йәмде булған биҙәк булһын тип. Олар ошо килеш яттылармы ниҙә менә урын ерендә? Өҫтөнә һалаһың да, шуға һыу һибәһең дә, төрәң ана һеҙҙең тегендә эштәгән һымаҡ. Юҡ, менә ҡулланған ваҡытта өҫтөнән шуға төшмәй йөрөйҙәрме? Төшмәй. Йөнө сыҡмай? Сыҡмай, йөнө сыҡмай. Көҙгө йөндән йөнө сыҡмай бит ул. Балаларығыҙҙың бөтәһенә лә етештергәнһегеҙҙер ул? Һис бирҙем мин, бөтәһенә лә эштәп бирҙем. Бөтәһе нисә кейеҙ баҫҡанығыҙ сама менән? Күп баҫтым инде, күп. 1100 барҙыр инде? 100-гә етмәйҙәр, бер әллә туҙып тора, баҫып торам. Менә үҙегеҙ кейеҙҙең ниндәй файҙаһын уйлайһығыҙ, беләһегеҙ? Йылы була бер түшәп ятһаң. Иҙәнгә төшәмәйһегеҙме? Урын ергә генәме, урындыҡ өҫтөнә генәме? Беҙ иҙәнгә түшәмәйбеҙ. Кел асҡа түшәп, урындыҡ өҫтәренә борон урындыҡ булды. Башҡорттарҙа шу урындыҡ өҫтөнә түшәнеп инде борон. Күп кенә кейеҙҙәр баҫтыҡ, тирмәләргә баҫтыҡ. Бына нәйҙәрҙе Салауат көндәренә барғанда ла кейеҙҙән генә эшләнек тирмәне. Шул һатып ебәрҙек кейеҙҙәрҙе, шулайтып кейеҙҙәр күбәйеп китте. Элекке традицияларҙан китмәҫкә тырышмайбыҙ. Хәҙергесә мына һүрәттәр төшөргә өйрәнеп барабыҙ. Шунан һуң сит яҡтарын эшләргә боронғоса ла эшләп ебәрәбеҙ инде. Бына был боронғоса эшләгәнмен.
сеттерин, хәзер бит теге хүрәттәр төшерергә өйрәндек. Елга 3нче ел бит инде семинар булды. Шуга без офтарып барабыз бигрәк тә. Киев йорты, Киев басу үҙәге эшләү тураһында һүҙ бара бит инде хәзер. Һез үҙегеҙҙе шуға әҙер дип иҫәпләйһегеҙме? Әҙер дип иҫәпләйем. Ул әҙерлекте нисек итеп, нимә менән иҫбат итә алаһығыҙ? Ни өсөн һеҙ Киев басу, Киев йортон төҙөй алаһығыҙ? Ошон безнең боронғо башҡорттоң йолалары юғалмаһын өсөн, бына Киевҙәрҙе көндә йәштәр белеп торһон өсөн, шон хәҙер күпләп Киевҙәрҙе һатып ала башланылар. Һорайҙар, һорауҙар күбәйҙе инде. Шуның өсөн безнең ҡыҙҙар ҙа әйҙәгеҙ эшләйек дип торалар. Мин боронғо биҙәктәрҙе бигерәк тә баһалайым инде. Потому что сөнки нәмә эшләй. Безнең боронғо башҡорт биҙәктәре ҡушҡар бит инде. Тәкәләрҙең мөгөҙҙәрен төшөрәбеҙ. Ул бит мына тылсым, нимә талисман һымаҡ, шун һымаҡ нәмәләр булғандар әйберҙәр. Был нәйҙәр һүрәттәр ул художниктәргә теге һүрәт эшләү өсөн уларға уңайлы әйбер булып сыҡты инде йөн. Башҡорттар Киевҙе ҡул менән, хатта ат менән дә баҫҡан. Сергей Иванович Руденко. Киевҙең төп тәғәйенләнеше тирмәнең ян яҡтарын һәм өҫтөн ябыу, тирмәнең һәм ағас өйҙөң эсен йыйыштырыу. Уны тирмә иҙәненә түшәгәндәр, 2 урындыҡҡа йәйгәндәр, стенаға элгәндәр. Ак Киев ҡәҙерле ҡаралды һаналған. Ак Киевҙән ҡоролған аҡ тирмә бик күркәм һәм яҡты. Уны ҡатын-ҡыҙҙар өсөн, яңы өйләнешкән йәштәр йәки оло ҡунаҡтар өсөн ҡорғандар. Аҡ тирмә яҡтылык, бәхет, изгелек, әхлаҡи сафлык билдәһе булған. Халыҡ өй ҡотон һәм именлекте Аҡ Киев менән бәйләгән. Ошо ерлер бүктелмәһен, ошо ҡулғына баҫып барығыҙ. Ошолай. Бүкләнмәһен, ошо ерләрҙе эскә тығып барығыҙ. Ошо әҙерәк кенә күтәренкерәп урағыҙ урағанда. Ныҡ тартма, пока тартма. Әйҙә. Ошолай менә. Ошо ер сырышмаһын, сырышмаһын. Әйҙә. Ҡапыл эҫе һыуымаһын. Һыумасын. Ныҡ ҡарап барығыҙ ике яҡтан. Әйҙә, менә. Әйҙә, ипләп кенә тәүҙән, ипләп кенә. Ҡулдарығыҙ ошо йөрөтөп торғо. Мәсәлән, ипе ул. Теге бәйелтәләп шуны. Мәсәлән, ипте һуа. Һәм бына мин ҡулымда тотоп торған китап Башҡорт дәүләт педагогия университетының 5-нче курс студенткаһының диплом эше һоҡландырғыс. Исеме кем аның авторҙың? Авторҙың исеме Фатхуллина Гүзәл. Был уның диплом эше. Шул ваҡытта уның шундай бөгөнгө көндә Боранғол ауылы хатын-ҡыҙҙарының эштәрен шундай итеп күрһәтеп китеүе, уның уҡыусылар менән бергә эшләүе, кружок алып бара. Һәм шул ваҡытта, хәҙерге ваҡытта ул эшләй, ошондай эштәр күрһәтеүе бик шатланырлыҡ. Һәм бының бөгөн методик ҡулланма булып сығыуы һоҡланырлыҡ. Моя дипломная была работа «Войлочный ковер», и также я изготовила вместе со своим руководителем Талгат Хасановичем методическое пособие. И оно было адресовано студентам с 1 по 5 курс художественно-графического факультета. А также оно рекомендовано и учителям дошкольных учреждений, школ. Здесь я немного раскрываю историю возникновения войлочных изделий и также саму технологию, как изготовлять войлочный ковер с валяным узором и мозаичным узором. Самое интересное в работе было это посещение семинара, фотографирование, узнавать что-то новое, пробовать, экспериментировать, красить шерсть и самой изготовлять войлочные ковры. На обложке я вот использую свои
ковры для оформления. Кейіз формасын гына түгел, ул бит иң файдалы. Ул дару күбрәк, ул дару. Ул мәсәлән яшь бәпәйләрде таугаста кейіз өсіне халалар, ак кейізге. Ак бәхет бирһен Аллаһ Тәгалә тидер. Ак бәхет тигез гомер, теге ак гомер, изге гомер бирен дип. Шулай дип. Мына кендегинейләре шулай тидер. Күсеп китеп барганда капыл гына халда эшләп булмай, башка бер нәмәле юк бит инде. Елгалар тап була, яз көне күсәләр бит инде күбрәк. Шул яз көне күскәндә шул вакытта бигрәк тә калын кейезләргә таянгандар халык, безнең халкыбыз бигрәк тә. Шул калын кейезләрне һауга ташлап ибәргәндәр дә бөртүкләп сыккандар шуннан. Теге якта ул безнең якта шеш диләр. Шеш менән теге яктан тартып алып торгандар. Паром хамак куллангандар. Паром хамак куллангандар менә шул кейезле. Не елгаша сыкканда. Алар батахал бармай инде. Батахал бармай. Ул теге катырылган нык кейезләр, теге тирмә кейезләре була бит инде ана шулар. Ул паром хамак итеп куллангандар. Лиу сәтин, күлмәгән көрән сәтин, ай-һай егет кәзәкиең түшеңдәге сәгатең, ай-һай егет кәзәкиең түшеңдәге сәгатең. Без алыны гөлинек, без балай түгел инек, хайрамаган хандугасты хайрата торган инек, хайрамаган хандугасты хайрата торган инек. Халыкта элек-электен кейез менән йөндән эшләнгән әйберләрне бик нык куллангандар. Аларның әлбәттә менә йылылыгы ла бар да, һәм һырланган вакытта шул ук харык йөнен бит һырланган урынга урагандар. Шуның өчен менә кейездә йоклаганда һырланган йөрәң менән яткинәһәң, шул кейез һырланган һырлаганны күреп кала. Менә шул ягы менән файдалы. Онытылган әйбер бит инде менә кейез элекке шуның менән кызыккануу нисектер өфүнән, шундай кешеләрнең кызыккануу миндә лә үземдә истәгән ниндәйдер бер тойгы уятты инде. Горурлык та түгел ул, нисектер менә шуны искә алгастары миңа сәеррәк тоелды ул. Сәеррәк шулай була микән ул дип, менә выставкага без әйберләр эзләйбез инде, шундайрак мөмкинлекләр буламы дигәс, мин ысын күңелемдә биреп инде шул эшкә үземдә менә багышлагым килде инде. Шул эшкә, чөнки мин үзем авылда шундай мөхиттә туып үскән кеше бит инде. Мин аралашкан шу кейез басулары нисегрәк икәнен күргәнем бар. Әмма ләкин мин ул кейезен шундай матур бидәктәр халып эшләнә икәнне менә бүген килеп, бүгенге менә шу 3 ел буе семинарлар үткәргән вакытында гына үзем менә шундай хокландым һәм минең өчен ул зур асыш инде ул. Әйе, ул горурлык менә ошы семинар бездә үткәне, безнең районда үткәне, ул безнең өчен әлбәттә ул зур горурлык булып тора. Һәм менә басырып калырга түгел инде, елдан ел үстерергә инде шуны, үзебездә шуны база булдырырга һәм бөтен менә республикаларга яшьләрне шунда ялеп итеп килгәннәренә шу үзебезнең белгәннәрне өйрәтеп, нисегрәк булганын, борынгы ул нименән килеп сыккан, ни өчен ул эшләнгән кейез һәм мәдәниятебездә күркәмлек биреп хәзер менә выставкалар төзелә бит инде. Уны именно шул түшәп яту өчен, нимәләр өчен кулланылмай, ә ул күргәзмә формасында булу ул нык кыландыра инде. Шул электән килгән менә безнең әле музейларда хаклана бит инде, менә әүрнә дип әйтәбез, ул свастика дип йөрткәннәр бит инде, шундай матур кейезләр. Ул кейезләрдә электә матур итеп баса белгәннәр бит инде. Шул свастиканы булдырмас өчен шундай элегрәк яндыргандар бит инде ул кейезләрдә. Шуннан ул басылып калган. Настала пора вот здесь открыть центр Войлока. Центр Войлока Удягын. Не просто центр, Удягын. И чтобы вот здесь сюда приезжали, учились. И чтобы вот история Войлока, которая вот сегодняшняя история Войлока, которая здесь начинается, чтобы она навсегда была связана именем вот этого поселка, с именем вот этого Бурангулова. И это будет только справедливо. Радостно, что здесь вот сегодня дети. Я думаю, дети бурангуловские не вырастут не знающими, что такое Войлок.
Они будут уметь этот войлок делать, и не просто делать войлок, а еще и мыслить художественно в войлоке. Башкар дилен данга күме бейер шары